Balik lagi bareng Poci Ul di channel YouTube-nya Poci Ul. Tuh, gue habis ngapain? Gue habis nonton layar tancap yang VIP, yang ada dalam ruangan, terus yang ada AC-nya. Lah, gue lagi banyak duit ya. Masuk layar tancap nih, makan popcorn, terus gue beli apa namanya tadi, yang kentang digoreng. Yang kentang digorengnya terus dipotong panjang-panjang itu. Tadi gue makan gituan di dalam ruangan. Tapi sekarang gue kayaknya, gue kan habis nonton ada filmnya 2 jam. Au, sekarang gue pengen beli minum kali ya. Pengen beli minum aja kali ya. Tapi sebenarnya gue udah punya duit sih. Bagaimana gue ya? Bagaimana lagi kalau kagak kasbon? Iya, kasbon aja kali. Udah aus banget ya. Pengen jajan gua. Beli es mangga 1. Mangga? 1. Pakai topping nggak, Teh? Jangan, polos aja. Oke, siap, Teh. Iya. Gambar rebus ini. Iya, ini. Ada yang makan di sini ya? Pakai magicom? Corona itu buat apa, Teh? Buat apa? Cilok kita, buat cilok. Oh, ini cilok. Kirain di sini nasi. Iya. Iya. Dah di blender dulu ya? Nah, iya, Teh, biar halus. Itu mangga kan? Iya, mangga. Iya. Ntar habis di blender pakai batu es lagi. Orang. Kurang air. Ngomong mulu lo, direktur lo. Banyak ngomong lo. Wangi banget ya. Iya. Sama sih mangga. Jus makala ini. Jadi dah ya. Iya. Halus kan jadinya kan. Iya. Wih, diwangi banget lagi ya. Ada lebihnya itu. Ada, mau diuyuk. Ilok diuyuk. Apa udah? Jangan ah. Uyuk. Udah gitu jangan pakai ditutup apa? Orang mau langsung diminum. Nah, ya udah deh. Nih, Teh. Ya. Ini 8.000 ini. Buset, sini dah. Apa, Teh? Berapa duit? 8.000. Pengen banget bayar sebenarnya mah. Iya, terus gimana, Teh? Lah, gue lagi banyak duit ya. Pengen banget bayar ya. Terus gimana nih jadinya? Duitnya kagak. Ya kasbon dulu ya. Lah, gue lagi banyak duit ya. Aduh, Teh, kalau kasbon kita ntar diomelin sama gua sono. Ya elah, kasbon kali ini doang dah. Ora dah, ora dapet, Teh, beneran dah. Kagak bisa. Minjem deh, cepet minjem. Ya minjem kita belum gajian ini, tanggung tanggal 25. Ya elah, goro ada kali cepet doang mah. Ya Allah, kagak ada ini, bener. Kata bos kagak boleh bawa duit. Lu mah goro kali ya? Ya, orang Orang timbang minjem cepet doang kan lu dagang itu, duitnya ada, lu goro lu mah. Ini mah duit warung, beda sama kita. Lu selipin kali duit lu ya? Kagak. Ih, lu kerja lu sampai kemarin lu kagak bawa duit pisan, lu bensin lu pakai apaan? Utang lu sama anu, sama apa namanya tuh? Pertamina. Goro lu timbang cepet doang apa gua minjemin, pelit banget lu ah. Kagak ada, Teh, maaf dah. Ntar dah biarin dah utang dah saya tulis biarin ntar. Udah gua kagak mau tahu nih, gua kasbon. Timbang minjem cepet aja pelit banget, gua obrak-abrik nih. Mau lu es lu gua turun-turun gua buang-buang ini. Jangan, Teh. Ntar kita diomelin. Kasbon gua, kasbon dulu. Ah.